Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 28 Desanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Minister Lasante i satisfe avek lakantite disan ki annan dan son rezerv, me menm sa, zot pe kontinyen ankouraz dimoun pour vin donn disan an ka ki annan gran demann en sel kou. Lotorite Servis Meteorolozi in partaz rezilta son premye evalyasyon performans son bann travayer dan kad lenplimantasyon Performance Based Management System pour peyman 13yenm mwan lapey sa lannen. Lapolis pe entansifye zot kanpanny Arrive Alive pour evit ankor plis aksidan fatal lo semen pandan sa peryod festivite. Touzour dan bilten tanto, SPTC i resevwar premye 10 dan en lo 50 bis Ashok Leyland pour amelyor konfor pour pasaze e drayver. Nou vwar bilten an detay aprezan. Lakantite disan ki annan dan rezerv Minister Lasante an se moman i ase pour sa minister kapab kontinyen ofer son bann servis regilye. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in remersye tou dimoun ki'n donn disan pandan sa lannen a sak fwa ki Minister Lasante in fer lapel. Me sitiasyon i kapab sanze dan bann ka dirzans ki enplik en kantite dimoun. E se pour sa rezon ki Dokter Louange pe kontinyen ankouraz dimoun pour vin kot init transfizyon disan pour fer bann prosedir neseser pour zot kapab donn disan. De semenn pase, i ti tre ba, me la nou annan en stok ki, mon va dir, an bonn sante, me i an bonn sante pour en servis ki routin. So, si i annan en servis ki plis ki routin, savedir si i annan en emergency, en mass disaster la, nou sitiasyon, nou bezwen revize e rod en lot fason ki mannyer nou pou kapab adres si i annan en mank disan. Throughout the year, nou'n ganny en bon pe dimoun ki'n volonterman vini. Bann dimoun ki pa bann volonter doner disan, e nou remersye zot. Me osi nou remersye sa apepre 300 dimoun ki volonterman bann blood donors, e nou remersye zot. I annan kantite lakonpannyen ki'n vini, sirtou bann lakonpannyen ki zot annan kantite dimoun, kantite travayer, zot in vin an gran kantite, zot in organize. E sa, nou menm fer bann outreach, tou bann lakonpannyen ki gran, ki zot pa kapab anvoy zot dimoun isi. Sa osi nou'n fer pandan lannen. E nou remersye tou dimoun pour kontribye, pour kit sa stok disan healthy. Sesel, nou popilasyon i pti. Alor, tou kou nou pou annan sa stok ki nou ti a swete i plis, akoz pour nou kapab annan en buffer, pour nou kapab annan en rezerv, si an ka i annan en bezwen imedya pour disan. E parler bann bezwen imedya, si i annan en mass disaster oubyen si i annan menm en aksidan ki annan plizyer dimoun ki bezwen disan. Nou demann dimoun pour vini donn disan. Join sa 300 dimoun ki volonterman donn disan routinely. E Dokter Louange in osi dir ki bann sant lasante dan distrik ki fonksyonn 24 lo 24 pou reste ouver e pou fonksyonn parey labitid pandan sa trwa zour konze piblik, le 1er, le 2 ek le 3 Zanvye 2023. Sa i konpri sant lasante Anse Boileau ek Anse Royale lo Mahé, Baie Sainte Anne lo Praslin ek klinik La Digue. Klinik Rivière Anglaise li pou osi fonksyonn parey labitid pandan sa trwa zour. Sa i vedir ki pou ouver depi 8 er bomaten ziska 8 er diswar. Kanta bann sant lasante dan lezot distrik, zot pou ouver le 31 Desanm apartir 8 er bomaten ziska midi. Le 1er Zanvye, zot pou fermen. Le 2 Zanvye, zot pou ouver apartir 8 er bomaten ziska midi e le 3 Zanvye, zot pou fermen. Servis pou retourn normal apartir Merkredi le 4 Zanvye. Dokter Louange i dir ki sa pou ede tir en pe presyon lo casualty. Nou demann osi dimoun pour servi sa bann klinik olye vin casualty, akoz casualty nou pe rezerve pour bann emergencies. E sa, bann aksidan, oubyen bann emergency kardyak, serebral. So, pour klinik, si ou ganny en sentonm, al laba boner, al vwar dokter, pa esper zot sentonm agrave, apre zot vwar zot dan en sitiasyon ki sa bann klinik in fermen, apre zot vin casualty. Akoz casualty, parey mon dir, nou pe rezerv li pour zis emergencies. Apre lanbilans osi, i I enportan ki nou servi lanbilans byen e nou team pou screen en pe pli sever pour fer sir ki zis emergency ki nou pou dispatch en lanbilans for. Nou konnen pli boner zot ti ganny de trwa donasyon pour en lif, e osi mon krwar dan bidze ti annan larzan pour fer lif. Kekfwa ki pe arive avek sitiasyon lif kot lopital? Sa bann lif ki nou annan in byen servi nou. Me la resaman la, nou annan en sitiasyon ki zot, menm bann parts en pe difisil pour gannyen. So alor, i fer servis en pe pli difisil e sa breakdown, sa downtime i en pe pli long. E sa nou demann leskiz, parey ou dir, i annan en donasyon, apre gouvernman in osi provide funds pour lift. Lannen prosenn nou pou enstal trwa lift. Enn cargo avek de nou pou servi pour pasyan. E nou pe anvizaze enstal zot avan lafen premye quarter next year. Savedir by Mars lannen prosenn nou'n fini enstale. Napa okenn lif ki pe marse ouswa i annan zis enn ki pe marse? La i annan zis enn ki pe marse, ki parler osi i kase, nou'n demann nou staff pour servi li pli byen. Nou'n demann piblik, si zot pa bezwen servi sa lift, servi peron. Me pour moman i pe tenir nou ziska ler nou kapab, nou pe sey nou mye pour li kapab tenir nou ziska ler nou kapab ranplase. Nou pas lo en lot size aprezan. Lotorite Servis Meteorolozi in partaz rezilta son premye evalyasyon performans son bann travayer dan kad lenplimantasyon Performance Based Management System pour peyman 13yenm mwan lapey sa lannen. MSA i dir ki sistenm ki in servi pour evalye son bann travayer in ede dan prosesis evalye performans, malgre in annan serten defi. Avek en sistenm parey, sa lotorite in obzerv sanzman pozitiv dan latitid bann travayer, dan lesans ki zot ariv travay aler e osi i annan en pli bon lanmitye travay. Sef Egzekitif sa lotorite, Vincent Amelie, ti partaz sa bann rezilta pandan en seremoni ki ti fer bomaten kot lotel Savoy, kot bann travayer ki'n perform byen sa lannen ti osi ganny rekonpanse. Depi sa lannen, gouvernman in konmans enplimant an antye sistenm evalyasyon pour bann travayer ki baze lo performans, apele Performance Management System. Anplwayer dan sekter prive osi in ganny ankouraze pour devlop en metod ki zot kapab servi ler pour desid lo peyman 13yenm mwan, ki 50% i otomatik e lot 50% i pran kont performans sa travayer. Lotorite Servis Meteorolozi i en antite ki'n konmans enplimant en formil ki serten i apel Result Based Management, an dot mo, zestyon dan landrwa travay ki baze lo rezilta, RBM. Nou'n dekouver, par egzanp, kot meteo, kot o konmansman nou ti annan issues kot dimoun ti vin travay tar, me avek RBM, sa in ede pour redwir, akoz aprezan dimoun i pli konsyan, akoz i konnen en sistenm ki pou monitor, ki pe monitor zot ler vini, zot ler ale, savedir an zeneral zot performans. I annan lo kote teamwork osi, nou'n war ki ti annan bann issues kot staff pa ti kapab travay byen kanmarad, e nou'n war atraver sa legzersis kot bokou bann staff aprezan zot pe travay byen, e sa i reflekte atraver kote nou'n arive ozordi avek RBM. Avek lenplimantasyon sa sistenm, sepandan, vi ki i nouvo, in annan plizyer defi ki sa lotorite in detekte. Ki nou'n war se ki dan landrwa travay, oubyen ki nou pe eksperyanse prezan, se ki competencies ki kouver bann issues, par egzanp, attendance, work attitude, loyalty, nou pe war pour dir i en challenge dan bann landrwa travay ki enkli kot meteo. Me letan ou sey adres li lo kote sa RBM li menm, ou pou war pour dir i pa fer tro gran lefe, pour the fact ki i kouver zis 30%. Nou bezwen, moving forward, nou adres issue latitid. Akoz parfwa ou war pour dir en staff i travay vreman byen, i score tou son bann pwen lo kote objective, be i annan issue latitid e ki kapab afekte en lorganizasyon. E alors, atraver sa propozisyon, 60 to 40, i ava ede ki pwen final, i a pous sa staff, si ou le, pour travay en pe pli byen. RBM i en konponan dan Performance Management System, kot travayer ansanm avek anplwayer i diskit lo bann keksoz ki zot anvi akonpli pandan lannen. E okour lannen, sa bann lobzektif ki zot in agree lo la i ganny sirveye e rediskite. E prezan, tan i ariv lafen lannen la, ou osi konman en travayer, ou fer sa ki nou apel en self-appraisal. Letan ou fini fer ou self-appraisal, prezan ou anvoy kot ou supervisor, e la ou supervisor li i meet ek ou, i fer ou evalyasyon, e ou evalyasyon i devret baze lo sa lagreman ki zot ti fer o komansman lannen. Ki vedir ou osi tou, ou konnen kote ou'n perform, ou konnen kote ou pa'n perform, e ou kapab annan ou bann levidans, ou anmenn avek ou pour ou prezant avek ou line manager pour ou dir, la la ki mon'n fer, ki mon'n fer byen, e la la kot mon santi mon ti'n kapab fer pli byen. E apre sa diskisyon la, i annan en rating ki ganny fer, e dapre sa rating, akoz pour sa lannen, par egzanp, la nou pe pey 13enm mwan saler baze lo 50% lo performans, la i ava annan sa diskisyon pour gete ki poursantaz sa 50% ou pou gannyen. I annan en pe letan ki gouvernman dan ansyen ladministrasyon ti pe prepare pour enplimant sa sistenm. Sepandan, ti sa lannen ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti entrodwir RBM. Madanm Mohideen i donn son reaksyon lo premye leksperyans Lotorite Servis Meteorolozi. I annan en bon pe dimoun ki pe dir Performance Management System i difisil, pa pou kapab enplimante. Met Office la in montre ki where there's a will, there's a way, parey nou dir an Angle. E pour zot, i pe marse akoz zot annan sa leadership, zot annan en CEO ki passionate about it, zot annan en board ki pe donn bokou sipor. E in montre nou ki menm si i annan difikilte, e letan ou persevere, ou travayer eventually embrace sa sistenm. Ozordi nou'n vwar kot zot in fer zot performance management system e napa grievance, tou travayer i happy avek performance ki zot in gannyen e i montre i annan zis de travayer ki'n ganny 100%. E lamazorite travayer ki mon'n koz avek ki pa'n ganny 100%, zot happy avek ki mannyer performance management in ganny fer, zot happy avek zot evalyasyon, akoz zot santi in ganny fer dan en fason ki vreman objective. So, letan ou annan en sistenm an plas ki pa met bann eleman personnel, letan ou pe fer appraisal, ki objective, ki tou sa ki ou pe evalye i annan pour fer ek travay, i vin en tool ki vreman profesyonnel. E letan i profesyonnel la, i pa enportan si mon kontan ou, si mon pa kontan ou, si mon dalon ek ou, si mon bwar ek ou, nou ziz travayer lo zot performans. So, pour mwan, sa legzanp Met Office la i montre ki si lezot, i annan ankor lorganizasyon ki pe fer tre byen dan gouvernman, me lezot ki pe ganny difikilte, i montre ki si zot persevere, nou ava annan en tool ki modern. Performance Management System i en zouti pour ogmant prodiktivite, pa zis dan gouvernman, me dan sekter prive osi, e dan plizyer lezot pei. E pandan seremoni bomaten, bann travayer ki zot performans in alaoter ti ganny rekonpanse. Lapolis in entansifye son kanpanny pour evit aksidan lo semen pandan sa peryod festivite lafen lannen. Pandan lazournen ozordi, en bon pe zofisye lapolis ti lo semen dan sant lavil pour konsey drayver lo bann bon pratik pandan sa peryod. An partikilye, zot pe enplor drayver pour evite pran volan si zot konsonm lalkol. En portparol lapolis in fer remarke ki lakantite ka aksidan fatal lo semen pandan sa lannen i en rekord. Sa ki lapolis i dir i oule war pandan sa peryod festivite, se ki tou drayver i pran zot responsabilite ler zot lo semen piblik. E par sa, zot oule dir pa konsonm lalkol ler zot konnen zot bezwen drive, akoz lalkol ek volan pa ale kanmarad. Dan lepase, lapolis in fer sorti video pour edik drayver lo danze konsonmasyon lalkol ler zot pe drive pandan sa peryod lannen ek Nwel. Sa vwayaz, se ti en lapros en pe pli senp, me byen efektiv, akoz la, lapolis i antre an kontak direk fas a fas avek drayver. Bomaten, en bon pe zofisye lapolis ti lo semen anvil, dan zalantour Lorloz e lezot landrwa ankor. En lapros enformel, amikal, e en pti mesaz oubyen konsey: ariv se ou vivan, arrive alive. Nou'n deside pour nou kapab sanz en pti pe nou fason fer keksoz. Dan lepase, parey ou kapab vwar, nou'n fer plizyer video lo kanpanny Arrive Alive, e sa lannen nou'n swazir pour nou fer bann pti kart Arrive Alive ki annan bann konsey lo la. Nou fer li dan trwa langaz ki annan diferan konsey. Par egzanp, nou pe endik bann drayver pour pa bwar e drive, pa konsonm lalkol dan transpor, pa servi telefonn letan zot pe drive. Sa i en pti pe bann mesaz ki nou pe pas lo la, lo sa kart avek bann drayver. Pandan 2022, in annan en bon pe ka aksidan fatal lo semen piblik. Lapolis i dir ki sa i pa akseptab. E sa kanpanny Arrive Alive e lezot aktivite dan distrik pandan sa peryod festivite i annan pour lobzektif anpes sa sif kontinyen ogmant ankor. Sa lannen, rikord aksidan fatal, nou annan nou 16 aksidan fatal ki'n arive. Sa kanpanny Arrive Alive, nou pe fer en pe plis sansibilizasyon pour nou kapab redwir en pe bann aksidan ki pe arive lo larout piblik, sirtou bann aksidan fatal. Nou konnen pour dir moman festivite i pe ariv son lafen pour 2022. Nou pe konsey bann motoris e bann pasaze osi pour zot evite servi lalkol dan transpor, sirtou bann drayver e pasaze osi pour zot pa ankouraz drayver pour konsonm lalkol. E parey nou konnen la, i annan bokou staff party ki pe ganny fer. Nou pe osi ankouraz bann lakonpannyen or bann lorganizasyon pour zot swazir en drayver ki pa pe drive, pour zot kapab fer zot bann kours, pour evite ki en dimoun ki anba lenfliyans lalkol i drive zot transpor, kot zot kapab perdi lavi ou koz en aksidan grav. Sa progranm sansibilizasyon pa pou reste zis dan lavil. Departman Lapolis in dir ki zot pou osi pli vizib dan bann distrik pandan sa peryod. Nou annan bann roadblock ki pe ganny set up dan diferan landrwa, enkli bann spot check osi tou, pour nou kapab fer en pti git sansibilizasyon pour dekouraz bann drayver ki pe drive anba lenfliyans lalkol. Sa i en pti pe plan lapolis ki nou pe fer pour nou kanpanny Arrive Alive. Responsabilite pa zis drayver ki devret pran, i annan pyeton osi. Lapolis i annan sa konsey, pa neseser ki ou osi ou vin viktim en aksidan trafik. SPTC in resevwar 10 bis Ashok Leyland. Sa bann bis ki'n ariv lo bato MV Maersk Nile ozordi i premye dan en lo 50 bis ki sa lakonpannyen i ekspekte gannyen. Larestan pou arive pandan premye kar lannen 2023. Se lakonpannyen Ashok Leyland Lenn ki ti ganny tender pour fourni sa bann bis. E gouvernman Sesel in aste sa bann bis atraver en kredi ki in gannyen avek labank Exim Lenn. Sef zofisye loperasyon kot SPTC, Jeffy Zialor, in eksplike ki sa bann nouvo bis pou dan de grander e in fer en fason pour amelyor konfor pour pasaze e drayver. Sa bann bis i ekspekte konmans servi enn fwa bann formalite in konplete. Sosyete ki anpes kriyote anver zannimo, SSPCA, i dir ki depi dernyen lapel semenn pase, in annan enn de dimoun ki'n vin devan pour ede soutenir bann zannimo ki mazorite i sat avek lisyen. Zofisye responsab pour byennet zannimo kot SSPCA, Jimmy Marie, i dir ki malgre tou sa bann difikilte ki zot pe fer fas avek, dimoun i ankor pe anmenn zannimo kot zot Sant Providence. E Msye Marie i osi dir ki zot ankor pe fer zot progranm sterilizasyon. I fer resorti ki tou pti donasyon ki zot gannyen pou fer en diferans. Nou remersi bann dimoun ki'n respond. I annan dimoun ki'n vini dir nou sorry, nou pa ti konnen si ti koumsa zot in al elsewhere, or nou ganny bann dimoun ki dir konman zot fini balans tou zot keksoz, zot bidze, then zot kapab come forward pour zot ed nou. I annan en gran offer nou'n gannyen, based lo lavyann, kot en msye ki ti abitye donn nou, in call nou, dir nou i pare pour li, serten container ki pe clean, i a pare pour li pas sa avek nou, ki i en benefis pour nou, nou ava kapab, Queen ava donnen. Apre nou annan bann lezot dimoun ki pe vini pour dir zot ava donn de pti pake, de pti pake, de pti pake, konmsi letan ou azout tousala, i pou fer en sanzman dan nou kou li menm li an zeneral. Parey ozordi nou vwar i annan zannimo ki ankor pe vini, e petet la osi eski zot pe ankor pe aksepte lefet ki zot annan bann sitiasyon osi la? Ki nou pou fer dan en sitiasyon koumsa? Eski nou pou refize? Si nou refize, kote i end up dan lasosyete, pe tay dan milye semen, pe dan industrial zone ankor. En gran mazorite dimoun i annan en bon leker. Pou zet zot en landrwa, i annan dimoun ki pou vin donn en pe manze. Ki bann pti puppy ki ou war la, mon mete zot annan 2 mwan edmi a 3 mwan. Savedir la ankor 3 mwan, i pou ariv son matirite kot i kapab antre dan lasezon. E i annan kat. Si tou le kat i femel, picture kat femel i donn sis pti. Savedir deza la nou'n war 24 lisyen ki deza fini ganny miltipliye. Rezon ki dan nou limit resours ki nou annan, nou pran, i senpleman pour nou kapab sey minimiz sa ki nou pou war dan lasosyete e minimiz labi lo sa bann zannimo. E progranm sterilizasyon ki mannyer i pe ale la osi? Nou pe fer sterilizasyon. Savedir sa progranm i pe kontinyelman. Dan labitid nou, sa i nou bann letan kot nou pran en break, nou get latizann nou annan, nou konmans plan pour lannen prosenn. E nou pe kontinyen ale ziska le 28, le 30, senpleman zis pour nou sa pti reveni nou rezener li dan nou sistenm zannimo menm. Nou pa demann gran keksoz nou, nou senpleman zis sa pti lasistans an plis. Sak gout ki ou azoute, i pou ranpli sa basen li. En moman letan, nou pou retournen lo nou de lipye, pe redebout, pe refer keksoz ki nou ti abitye fer, me selman nou pou war sa diminisyon ziska ler nou stabilize. E any lead an plis, nou welcome. Lanbasader Sinwan pour Sesel, Guo Wei, in rann en vizit adye Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, bomaten. Pandan sa rankont, zot in diskit lo relasyon for ki egziste ant le de pei atraver bann lakor bilateral, osi byen ki travay ki'n fer pandan sa dernyen 4 an avek led son lekip. Madanm Guo in osi envit delege sorti Sesel pour rann vizit Lasin. Anbasader in osi rann en vizit adye dirizan lopozisyon Sebastien Pillay bomaten. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.